Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7, twamba kwĩtya wekeo nũndũ wa kũsalĩsya na ndatĩka 2. Nĩtwa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 nĩmaendee kwaĩla kwa kĩlungu kya myaka 3, vala yu malanĩo ma kũĩkĩĩthya kana kwĩna ndawa sya kwĩana nĩmaminĩte na kwĩkĩwa. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ, Justus Kasivu, nĩ kana maũndũ ma ũiiti nĩmaminĩte kũlũngwa na maũndũ ma ũteti kũvetangwa nthĩnĩ wa sekta ya ũiiti. Nĩmwĩsĩ kana kĩelezo kĩmwe kya Ngavana Wavinya Ndeti nĩ kũimprove maũndũ ma ũiiti vaa Masakũ. Na nenda ũweta maũndũ o elĩ kana atatũ ala ngavana wĩkĩte myaka ĩsu 3 wĩthĩĩtwe oka vaa kaũnti wa Masakũ. Ngavana nĩwandĩkĩte athũkũmi 406 kwa ĩvinda yĩu ya myaka 3 wĩthĩĩtwe vava, na akapromote health workers 422. Na akaconvert ndakĩtalĩ ingĩ weethĩie syĩ katika contract to permanent and pension matakĩtalĩ 22. Na oyu tũũweta vava, County Public Service Board yendee na kũandĩka athũkũmi ma masivitalĩ 173. Yu nĩmaendee, na athũkũmi asu nĩtũmeteele kwa ĩvinda ya matukũ 30 nĩmethwa manjoiniie nĩ kana tũendee na kũthanthasya ũiiti witũ. Maũndũ ma kũthanthasya kana development. Nĩmwonete ngavana ayaka sipitalĩ ũkwĩtwa Muindi Mbingu Speciality Hospital vaa katika New City. Sipitalĩ ũsu nĩũendee. Ve sipitalĩ ũngĩ ũendee wa level 4 Mavoko. Ve sipitalĩ ũngĩ ũendee wa level 4 kũya Ndithinĩ o ĩvindanĩ yĩu ya myaka 3. Masii, ngavana nĩwaminie na nĩwambĩĩe kũoperate, eteele o kũthi kũcommission. Syokimau level 4 nayo yĩ almost in completion, na ngavana nũnaakie accident na emergency center katika sipitalĩ wa Matuu level 4. Ũũ mwako nĩ mũthelu, na yu ngavana aendee na kũequip nĩ kana sipitalĩ ũsu ambĩĩe kũiita andũ. Ngavana nĩwakĩte masipitalĩ angĩ imbya, kana masipitalĩ aa ma nthĩ 23, na asu nĩmo metawa dispensaries, na akaka health centers itatũ, na akasyoka ĩngĩ akaka maternity nyanya, nĩ kana aendee na kũtheesya ũiiti paaya nthĩ kwa mwene nthĩ. Twĩna system ĩla ngavana watũeteie yĩtawa HMIS, ĩla ĩtũtetheesya mũno kũmonitor maũndũ ma awau maitũ, na ĩkatũtetheesya mũno maũndũ ma revenue collection. Na nĩtũvetange maũndũ ma siasa masipitalĩnĩ maitũ. Na andũ ala matũtetheesya ta Senator Kavindu, tĩmũkũlya kwa ndaĩa syonthe atũtetheesye kũsukuma mbesa kuma vaya national government syũke kũkũ nĩ kana tũendee na ũnenga andũ maitũ services. Yu ta yu tũkũneena vaa, tĩtaĩte SHA milioni 750. Mwaka ũũ w'onthe kuma wambĩĩa w'onthe tũkwatĩte milioni 180, na tũkataa milioni 750. Nĩtũnenganĩte service kwa awau maitũ, tĩkaũa ndawa. Kwoou nĩtũũnidi mbesa isu syũke nĩ kana tũendee na kũequip masipitalĩ maitũ, tũendee na kũũa ndawa na kwĩka maũndũ ala angĩ. Na kĩu nĩkyo Kavindu tũũmũkũlya ekĩe vinya mwingĩ nĩ kana atũtetheesye. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya katĩ nĩyendeka kũvyaĩa itheka ndĩvi syonthe sya ivandĩ, o tondũ President William Ruto wĩthĩĩtwe ayathana. Nĩ wĩto kuma kwĩ MCA wa Matũngũlũ West, Raphael Nzaũla Kĩrwa, aweta kana ene nthĩ aingĩ mai na ũkwati wa kũĩvĩa ivandĩ ila syaaie. Aneena kĩĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ kũkwata ivandĩ na mavalũa angĩ ma vata. Nĩneetie andũ ma kũandĩkĩthya ivandĩ, kenda na matonye kwosa ivandĩ. Ũla mwolooto manatwonisye wa ũsongya serikali na mbee, ndasongya serikali na mbee ate na kĩvandĩ. Nũndũ wa kwĩtha ate na kĩvandĩ, ndeĩsa ũkwata kura ĩla tũkwenda. Kwoou Kwoou nĩ vava nĩmaandĩkĩthye Gen Z maitũ onthe, maandĩkĩthye ivandĩ, na mamine shortly syoka ivandĩ, tũimosethya kura, wĩse kwĩthĩa kĩla manawetaa na manasyaa kĩkwe nĩkĩkwĩanĩa. Waisya mũika w'onthe vava nũũ vaa wendete kwa kwosa ivandĩ, na nĩtũũtũnga mũvea nũndũ ĩ exercise nĩkwĩtha yĩ nzeo. Kĩla kĩngĩ nĩenda kwasya, serikali, nĩtũkwasya nĩtwĩna shukurani nũndũ wa kwĩtha nĩmũnascrapie mbesa sya kũandĩkĩthya kĩvandĩ mũndũ ũla ũkwosa fresh, lakini replacement nĩ very expensive. Replacement ya kĩvandĩ nĩ 1000, na wasa wona mũndũ ũla waasya kĩvandĩ nĩ mũndũ wĩ mapato manini mũno mũno, na mũndũ aasya kĩvandĩ nĩwaa wĩanĩ. Nyenda ũkũlya serikali mu scrap mbesa isu sya ũreplace kĩvandĩ. Kĩvandĩ kĩnenganwe free, ona kyaa mũndũ aiose kĩngĩ free, kenda kĩla mũndũ ethe na kĩvandĩ, atonye kwĩtha mbee, atonye kũkwata wĩa. Na ya kelĩ, ya muhimu, pia itonya kwosa kura, kenda tũtonye kũsupport ũtongoi wa nthĩ ĩno. Kwoou nĩenda kũkũlya serikali, vatonyeka ũndũ vatonyeka kwa vyovyote vile, tũtwee maneno ya kuandikisha, kulipisha kwa kureplace kitambulisho. Kitambulisho ipeanwe free, kila mtu aweze kuwa na kitambulisho, ili ndio kila mtu aweze kupata ajira na kila mtu aweze kuandikisha kura, tuweze kusupport initiative yetu ya kujenga nchi yetu ya Kenya kwa kupiga kura kila mtu. Ĩndĩ ma Ũkamba witũ, nĩ vaa nĩandĩkĩthye ivandĩ na nĩ vaa nĩandĩkĩthye kura. Nũndũ ndĩ twĩenda kũ make sure Kalonzo kana Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwe ũkũtw'ĩka president ũla ũkĩte, ũsakũni ũla ũkĩte. Na tũitonya support Kalonzo wa Musyoka tũte na kura. Nĩw'o ngwasya kĩla mũndũ oke aandĩkĩthye kura vava, oke ose kĩvandĩ, na kĩla mũndũ ĩvinda ya kura aĩtha na kura, kenda wĩse kwĩthĩa kura sya Kalonzo iketha syĩ mbingĩ. President William Ruto easya kana serikali yake nĩendee kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo kwa kũĩkĩĩthya kĩla mũmanyĩw'a nĩwakwata kĩsomo vate kũsisya umo wake, kwĩsĩla kwaka masukulu ma kĩ-ũmũnthĩ kana modern schools nthĩ ya Kenya yonthe. Ruto aneena kĩĩ kavindanĩ kala wavingũa kwambĩĩw'a kwa waki wa sukulu wa Susan Kihika Primary and Junior kũya Kiratina nĩ kauntinĩ ya Nakuru. Basi, makofi kwa rais, bamba imefunguliwa. Nimekuja hapa kwa sababu ya masomo ya watoto wenu. Mimi najua nyinyi ni watu wa bidii, lakini watoto wenu wanasoma shule iko mbali. Wengine wanavuka hii barabara, na kuvuka barabara iko na hatari yake. Wengine wanaenda shule, naambiwa iko huko mbali, mnapitia kwa mashamba hapa chini, si ndio? Lakini basi, mimi nimefika hapa leo na sababu yeye amekubali hii shamba ambayo ni ya county tutumie kujenga shule ya watu wa Kiratina. Nataka nimshukuru ndugu yangu Bwana Gikaria kwa sababu ya kuweka pesa ya CDF, lakini ameniambia ya kwamba ile pesa ameweka hapa anahitaji shilingi milioni 15 ingine, na mimi nimekubali. Mimi nitampatia huyu mbunge wenu milioni zingine 15, tujenge hii shule na tukamilishe. Mnisikize kwa makini. Hapa tunataka kujenga comprehensive school. Sawa sawa? Hapa tunaanza kesho, sio kesho kutwa, kesho. Tũkathi vaasa nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Vilingi wa maũvoo. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla ũũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũng'ithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vai ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye ta ĩno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Na nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wa ũkya. Nĩ kenda mbũi ũsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ve vaini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩĩte maisha ata. Tũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa wa kwambĩlĩlya kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Skygo Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Champion Inn kwa Kĩng'ũtĩ matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana atwai ma mota sya bodaboda kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi East nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ kwambĩĩsya ĩseso ya kũkomboa nyũmba syĩ mwanya ila ikatũmĩka kwĩkĩa mwaki wa mota sya mwaki wa sitima, ila atwai aa ma mota sya bodaboda methĩĩtwe mainengwa ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte. Syumwa kauta mbĩtu atwai aa ma mota nĩmookĩlilye kĩĩo kyoo kumana na kĩla mawetie ta mavathanĩtwe nthĩnĩ wa maseso ala maendee ma silikalĩ sya kaũntĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Imwe syĩkũka, imwe nĩ sya sitima. Iũtũmĩa fuel, iũtũmĩa mauta. Kwoou syũka syĩna multiple batteries. Ũkekĩa battery ĩmwe ũkathi kilomita 30, ũkachange ũkekĩa ĩngĩ. Ĩsu ũmwe ũkatia ĩcharge vandũ. Kwoou nĩmekwa vaa matwĩkĩe station sya kũcharge vaa Kibwezi East, station 15. Station 15. Yu, mwĩna station 15, mwĩna imota, mwĩna mindo. Kĩla kĩtonya ũtuma ũtatũngĩa mũndũ mota yake nĩkyo kyaũ? Nĩ watho ũla manengiwe nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua kavindanĩ kala matambũkie mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Mang'elete wodinĩ ya Ĩvĩngoni Nzambanĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Kũmantha ũsũngĩo kumana na kĩla mawetaa ta mavathanĩlwe masesonĩ ala methĩĩtwe maitwaĩwa nĩ silikalĩ ma kũthanthasya atwai ma bodaboda ilio mbungenĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. Vala syumwa ilĩ ĩtina wa watho ũsu, ĩseso ya kũkomboa nyũmba 15 syĩ mwanya kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East ila ikethĩawa ituo sya kwĩkĩa mota mwaki wa sitima yambĩĩsye. Mbee wa ĩseso ya kũthanthasya atwai aa ma bodaboda kũtwaĩwa vala makasangĩwa ilovia sya kwĩyendeesya na kũnewa mota ii sya mwaki wa sitima kwa thooa wa nthĩ vyũ. Batteries ikachargiwa katika site ĩno tũendee na kũmantha oyu. Na battery yaku mota yathengea kũthela mwaki, ũithi katika site ĩla ĩ vakuvĩ, ũiswatũa battery, ũinengwa battery na mwaki, isu ingĩ itiwa icharge vau. Kwoou ĩsu nĩyo shughuli ĩla tũtwaĩĩsye. Oyu area ĩno ya Mũtitũ nĩna soko 15 ila nĩele ũmantha within a very short time. Ũndũ shughuli ĩno ĩtwaĩĩswe tũminie kũmina project ĩno na mĩtũkĩ mũno. Kitui nĩendee, Makueni nĩendee, na Masakũ nĩendee. Oyu kwa ũmũnthĩ nũkĩte vano nĩ secure as many sites as possible. Matukũ maitha nĩ ũmwe wa atwai aa ma bodaboda sokonĩ wa Machinery ũla ũtongoesya kũvanĩwa kwa ituo isu vaa aitũelesya yĩĩ yĩthĩwa yĩ ĩtambya ĩnene vyũ kwa kũkũna njeki sekita ya bodaboda kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East. Nĩ encourage motorbikes isu syooka, andũ tũsyose kwa vate politics, na yĩtha nĩ ũndũ ũseo, na nĩyo ya mbee Kibwezi East kwĩtha na motorbikes sya electronics. Advantage yĩtha yĩ laisi kwa kũtũmĩa nũndũ wa mũno mũno mauta methĩĩtwe me ĩũlũ mũno, na saa ingĩ nĩyĩũtũtetheesya nũndũ ka uchumi, na ĩngĩ mota ii sya electronics ũkũĩva kwayo kwĩ laisi nũndũ syĩtha na nĩ kũĩva per month, per day nĩ 180, na ila ingĩ nayo twĩvaa maybe ila sya kũĩvĩa ithaa nĩ 400. So vena difference mũnene mũno katika kũĩvĩa, na deposit yayo nĩ 9,000, ila ingĩ deposit yayo ĩvikĩte 50,000. Vala atwai aa ma bodaboda kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East matanavitha ũtanu woo kumana na ĩtambya yĩla maweta yĩmavetangĩa kambuni ila syĩthĩĩtwe imavinyĩĩa kwa kũmanenga mota syĩna loan sya ĩũlũ. Twĩ na ũtanu mwingĩ mũno nĩ kwĩthĩa mota isu iyũka kũempower ana bodaboda. Ikoka syĩthĩe kũndũ kwaseũviw'e, sya o ũndũ andũ maendee na kũthũkũma, nĩmeoniw'e vandũ va ũkyajia mota. Nĩtũkwona andũ mokie kũmanthĩa nyũmba, kũmantha nyũmba sya kwĩkĩa kũla mota ila siũnengana. ikachachiawa, betri yathela, ikachachiwa. Nũndũ yu twĩ na nyũmba kũndũ kwingĩ, twĩ na Nthongonĩ, Mwĩtasyano, Mang'elete, Makutano, ona Kaambo. Kwoou maũndũ metha me maseo. Kwoou twĩw'a no tũngĩa serikali yitũ mũvea. Kabisa no tũngĩa Mheshimiwa witũ Kidero kwa kwona atonya ũtũtetheesya. Nũndũ andũ aingĩ nĩmathĩnĩte vyũ. Wosaa mota, ũkamĩva 400,000, na ona ũtaminĩte, wambĩte ũmĩva atatũ, ĩyoselwa vaa katĩ. Kwoou twĩtũnga mũvea mũno vyũ. Mota ii nĩ kwĩthĩa silikalĩ nĩ kũtũsupport. Kwanza ta mbesa ila syĩkwamba kwoswa ta deposit ya 9,500 nĩ mbesa nini vyũ na itonya kwoneka ikavikĩwa nĩ mwene nthĩ ũla wa nthĩ kabisa kabisa. Na mbesa ila syĩkũĩvwa silingi 180 per day nĩ mbesa itonya kwoneka, nũndũ wĩthĩa mota ĩsu ũteũtũmĩa petrol. So isu nĩ mbesa itonya kwoneka na ũkava mota ĩsu. Tũtonya kwasya nĩ mũvea kwa silikalĩ, nũndũ yu ta andũ ma mũika nĩtwaeka kũũmĩa. Andũ ala methĩĩtwe mayosa mota makatũnenge, tũkamaĩvĩa mota, nĩkwĩthĩa twĩ na ũweso wa kwosa mota nũndũ wa deposit yĩ ĩũlũ. Twĩasya kana nĩ mũvea kwa silikalĩ, na twĩasya twĩ na ũndũ wa ũtanĩa. Mũtongoi TV kuma Nthongonĩ, Ĩvĩngonĩ Nzambanĩ, Kibwezi East, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Seneta wa kaũntĩ ya Ilovi, Edwin Sifuna, yu endaa silikalĩ nene yose ũũngamĩi wa mataa ma kyeni mũsyĩnĩ wa Ilovi, kana street lighting. Aiweta kĩĩ nĩ kĩtuĩ kĩmwe kĩnene nthĩnĩ wa kwaĩlya ũseseei wa ekali ma kaũntĩ ya Ilovi, na ũthũkũmi ũũ ũyĩsa ũtiwa mokonĩ ma silikalĩ sya kaũntĩ. Minista wa mwaki Opiyo Wandayi nĩwalũlũmĩĩlya ũũ nĩ ũneenany'a mũseo na nũkũendeea kũtwaĩĩsya syĩkalo na ene ianda kĩvathũkany'o sektanĩ ya mwaki kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa, nĩkwĩthĩwa kaũntĩ mbingĩ yĩvo ya Ilovi nĩsiemetwe nĩ ũthũkũmi ũũ syaiweta wĩ na ngalama nene nthĩnĩ wa budget yoo. We feel overburdened, Chair, as a county, because if you look at Section 5 of the Urban Areas and Cities Act, it requires national government to come through for Nairobi because of its unique situation. You know, we are the host of national government institutions, diplomatic missions, and the pressure on us is quite high. So, what is the current situation? Personally, I was persuaded, if you asked me, yes, that street light is more of a security measure than any other thing, and therefore could actually be taken off the shoulders of the county governments. But then we came to the realization that ultimately somebody must pay for this. That's a given. And in our consultations with our relevant agencies, including EPRA, okay, EPRA was of the view that a levy would have to be introduced to take care of this cost, the cost of running these street lights. But then there was also a counter argument that came along the way, that now street lights are not services that are required by everybody, and that there are people who live in large swaths of Kenyan land who don't actually need those street lights. And therefore, how would you arrive at a fair determination of what kind of levy and how much, so that we don't unnecessarily overburden a section of Kenyans to the benefit of a few? So it is work in progress, to summarize all this. I think for me the solution is a bit straightforward, Honorable Chair. Once they start paying for our street lights, we will not bother you with your wayleaves for the data that you carry on those power lines. Yeah, it's a win-win. It's an obvious win-win. Mũkitĩi wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Mbeere North nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũvaniwe kũtwaiwa mwei wa 11, Duncan Mbũi, nĩwakũlya atetei ma kĩvĩla kĩĩ kwonany'a ũthũkũmi woo vandũ kwa kwĩvithany'a na syama sya kĩũteti. Mbũi, ũla ũũngamĩte na kyama kya Kazi, nĩwakũlya ene nthĩ maikasakũe mũteti wa UDA ũla ũkwoneka kũkwatĩlĩlwa nĩ silikalĩ. Aiweta kana UDA nĩyavalũkile kwa kũlea kwĩanĩsya mawatho mayo ĩvindanĩ ya kambeini sya mwaka mũvĩtu wa 2022. Ile pesa tuna nĩtũrarumana. Ia, andũ mendaga kwambĩrĩria ĩndĩ na ndeto nyingĩ, thabarĩ ĩna ũngai. Sasa si andũ ĩ. Wewe wanaongea ya vyama, nataka niwachallenge leo. Wewe umesimama na UDA, Toa jersey ya UDA weka kando. Wewe umesimama na DP, toa jersey ya DP weka kando. Na mimi Mbwe nitoe jersey ya chama cha kazi niweke wapi? Tukuje tukiwa na majina yetu. Nikuje na jina yangu kama Mbwe Kĩvoi, Kĩvoi wewe aweke ata? Na nielezee ile kazi nimefanyia mwananchi wa Mbeere North, aweze kuangalia kama kwa kweli ninafaa kuendelea mbele ama nafaa nirudi nyuma. Rudi tena, maume mĩgongo watoke kwa hawa wa pepa. We mtu wa UDA, ukuje kwa ground ukiwa peke yako, wachana na Ruku afanye kazi yake. Wachana na Chagagua afanye kazi yake. Wewe kuja hapa ground, uone mwingine wa DP, sababu ameshindwa kuhudumia watu wa Muminji. Na yeye awachane na maneno ya DP, awachane na mtu anaitwa JB Muturi, awachane na Rene Kivuti, aoke muntu kwa muntu. Ona ni serikali gani kwani tunaambiwa tusapoti ati tukae kwa serikali? Mimi nataka niambie mheshimiwa ambaye amenitangulia, sababu naona nitafika mahali huko. Alipatiwa kiti na mwananchi wa Mbeere North, sababu alikuwa anataka kiti. Kana ni aje? Na yeye ameenda akapewa promotion, sababu aliona hiyo serikali ni nzuri kuliko kiti ya Mbeere North. Nĩ ũma kana ti ũma? Sasa hata yeye awachane na watu wa Mbeere North, wachague ile kiongozi wanafanya nini? Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩ kwendea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu sitũ ila syatele vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũvoo angĩ ta aya wĩtha wĩnengelelw'a mwendonĩ wa saa 1:30 nĩ Stephen Mwema. Nyie nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla, nĩtawa Betty wa Mwania.